Berapa sekarang tuh 300 lebih tuh dikasih stikernya tuh biar cepat dapat. Buat di motor, buat di motor. Iya nggak? Buat di motor belakangnya. Iya. Gue udah naik peci. Hah? Tidak kan? Aku cinta Robana. Ini sih banyak sih yang itu awalnya Tapi yang aktif. Tapi nggak, banyak kan nggak aktif. Makanya saya nggak aktif, ini biasanya campuran, pasti ada yang aktif juga langsung pencet pencet. Iya, dapat duit, Bang. Oh, kaki sekarang. Hebat bener. Nggak ada tuh. Wa minal hayati dunia. Waalaikumsalam. Masa anak komputer bikinnya kayak gitu? Masa anak komputer kayak gitu? Masa anak komputer kayak gitu? Ya Rabbana ya Karim. Ya Lenggak, delapan, lenggak delapan. Nyate, nyate. Sisa daging lebaran masih ada nih. Nyamuknya nggak tahan. Bang Aziz mau bawa apa tuh? Ada guru Ini nih, ini nih panitia nih. Panitia pelang pintu nih. Syekh datang Syekh. Suhu, ada suhu, suhu son hilah Jalan. Bawa sapi nih, Bang. Campur sapi aja. Abang tiap hari ini kalau ini nyampe terus langsung sini, Bang. Bukan lah ya. Pantesan darah tinggi. Ah, saya ada di rumah. Tadi nggak pernah ngajakin mereka di sini. Dari job ya. Boleh jangan diapa-apain, Bang. Boleh jangan diapa-apain. Bang Akmal, kasih unjuk kamera dong ini. Stiker, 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 stiker. Subscribe ya. Lanjut. Kali lagi ya. Nyate dulu kita, nyate. Hai guys, kita lagi nyate guys. Kita nyate guys. Tuh ada mentega. Ini tuh main ini nggak nyampe ke pasar angin. Perlu bang. Perlu lah. Bisa udah cukup kayaknya itu. Lu ngangkat nyamuk kebu banyak ini, ragotin. Sakit banget. Lu ngapain lagi? Mau naruh ini ke sana. Coba ini kebanyakan deh ntar. Jangan mencoba, jangan mencoba. Balik, lomba nyate nih udah dapet nih hadiahnya nih. Juara juara dua ya. Gue kesian si Heri lo, Heri tuh pulang kampung deh ntar. Fendi boleh ini tantan. Lu kan udah punya bini. Oh iya, Heri ada Akpal, kesian terbingung. Cewek mau diapain? Masa beli pulang sih? Emang itu punya bini mau diapain? Cewek. Parah nih suhu nih, parah. Bang Bali lagi main Bang Bali. Yoi, demen bang. Yoi, aduh, Kang Awan. Tomatnya mana? Nggak ada tomatnya nih. Saya ayah we, saya ayah we lah. Ayah dia. Ayah we. Ayah we dong. Aneh. Potong tuh, sensor tuh lagi syuting tadi tuh, sensor. Tuh, Kang Anuan tuh, Kang celelet teh ituan, ituan, kacang. Dalam pakai luar aja. Juga nongkrongnya di luar. Iya gitu. Hem, temen lo tuh Hem. Apa? Tuh, temen lo. Tahun depan nih insya Allah bang ada sapi. Temen lo bukan? Tapi aneh, lihat juga. Mana kan saya pengen lihat motor. Jadi. Ini kan datang aja. Dicolok atau belum? Jangan juga tuh sekarang buat besok lagi. Bos lagi ke Depok. Banyak tuh, ini daging nih. Doni. Yoi. Mantap, coy. Lagi ada belum? Ini ada dua lagi. Rabbuna Allah. Nah, makan-makan. Kita mari kita makan.